Hơ̆k mơak biă mă, tui bưp glaĭ anai met wa ƀing gơyut, amăng hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ gơ̆ng pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, bruă kơnuă pháp luật, hăng bruă ngă bruă gum djru pháp lý, amăng wai wang rơgao, tui pơsĭt brơi tơlơi pơsăn hơtai kơ Đảng, hăng kơnuk kơna Việt Nam, amăng tơlơi bruă kơjăp brơi dôm tơlơi dưi, tui gum djru brơi pháp lý kơ ƀing ană plơi, wai lăng tơlơi dưi kơ ană mơnuih, hăng tơlơi dưi kơ ană plơi. Phŭn lĕ, wai lăng brơi ƀing mơnuih hĭ tơnap, ƀing mơnuih tơdu hơtai, amăng tơlơi hơdip. Pơđĭ klŏng tơlơi găl ngă hơen kơ Đảng, hăng kơnuk kơna, amăng tơlơi bruă wĭl brơi mơnuih hĭ tơnap, ƀing mơnuih mơnua hăng cách mạng. Mŭt hrăm pơjing kơnuk kơna pháp quyền xã hội chủ nghĩa, kơ ană plơi, yua mơ̆ng ană plơi, yua kơ ană plơi. Anŏ yua ba glaĭ kơ tơlơi mă bruă, gum djru pháp lý, hmâo tơlơi tĕk djơ̆ klă biă mă, amăng tơlơi bruă kơjăp, kơ tơlơi klă kơjăp, kơ tơlơi bruă phat kơđi, ƀơi dôm tal phat kơđi. Ngă brơi tơlơi pơplih klă, amăng tơlơi thâo hluh, kơ dôm anih apăn bruă phat kơđi, ƀing pô mă bruă phat kơđi, kơ tơlơi bruă yom, kơ ƀing pô pơgang brơi, ƀing pô wai lăng tơlơi dưi, amăng dôm tal phat kơđi. Hrăm dơ̆ng, gum djru klă brơi kơ tơlơi bruă nao su sueh, điều tra, truy tố, phat kơđi kơ dôm anih apăn bruă phat kơđi, ƀing mơnuih mă bruă phat kơđi. Kơjăp pơkra glaĭ dôm tơlơi bruă kơđi, brơi hmâo tơlơi djơ̆ klă, hmâo tơlơi djơ̆ găl, djơ̆ hăng pháp luật. Bản án phúc thẩm kơ tòa án, amăng tơlơi bruă tơdơi anai, ƀu kơnơ̆ng kơ brơi glaĭ tơlơi djơ̆ găl, samơ̆ ăt tơlơi, tơlơi ngă hơen, amăng tơlơi djơ̆ găl, pơmŭt glaĭ tơlơi khăp kơ tơdruă pŭt păt plơi pla brơi kơ ană plơi. Mơit kơ anai met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sŭ hrăm. Lơ̆m dôm thŭn 90 kơ rơnŭk hlâo, yă Cao Thị Tâm, amĭ kơ ơi Nguyễn Hồng Lâm, hmâo gŏm pơ ala ană plơi kual Liên Việt, pơjao brơi hră tŭ ư yua glai tơnah, mrô tơnah 752, mrô pơkă bản đồ, mrô 2. Glai tơnah gah ngŏ anai tui pơjao brơi lĕ 711 mét vuông, lĕ hơdră tơnah T. Tui pơjao brơi kơnăl 16, blan 4, thŭn 1995, pô dơ̆ng anăn lĕ Cao Thị Tâm. Phŭn djuai kơ tơnah gah ngŏ anai lĕ, ama kơ yă Tâm, pioh glaĭ brơi rơkơi bơnai kơ gơñu yua. Tơnah mrô pơkă 752, bản đồ mrô 2 kơ yă Tâm, pơtir hăng glai tơnah kơ ơi Nguyễn Văn Phương. Ơi Phương brơi ană đah rơkơi kơ ñu, lĕ ayŏng Nguyễn Văn Quý pơjing sang ƀơi ha kơlah glai tơnah mrô 752, bản đồ mrô 2 kơ yă Tâm, pơtir hăng glai tơnah kơ ơi Nguyễn Văn Phương. Ơi Phương brơi ană đah rơkơi kơ ñu lĕ Nguyễn Văn Quý pơjing sang dŏ ƀơi ha kơlah mrô pơkă tơnah 752, bản đồ mrô 2. Sang anŏ yă Tâm, hrăm hăng ƀing ană kơ ñu lĕ ơi Lâm, yă Ân duah glaĭ glai tơnah, hăng rơkâo địa chính nao yap pơkă brơi gơi pơkă. Samơ̆ sang anŏ ơi Phương sĭt nik ƀu pơjao glaĭ glai tơnah, ba truh pơ tơhnal pơsua nao rai kơ dua sang anŏ amăng glông hrơi sui thŭn. Gŏm pơ ala ană plơi xã, hmâo lu tal pơgơ̆r pơkra pơhiam, samơ̆ ƀu dưi jai. Ƀu djơ̆ klă kơ hăng tơlơi dưi, hăng tơlơi yua kơ ƀing pô yua tŭ glai tơnah djơ̆ klă, hăng tơlơi yua kơ mơnuih dưi yua djơ̆ găl sĭt nik. Yua anŭn, ơi Lâm nao truh pơ Trung tâm Trợ giúp pháp lý kơ kơnuk kơna, kơ tring Đồng Khánh, rơkâo dưi hmâo tơlơi gum djru, hăng tơlơi čang rơmang, dưi hmâo tơlơi pơsĭt brơi djơ̆ klă hăng dôm tơlơi pơkŏl pơkă kơ pháp luật. Čơkă glaĭ glai tơnah, hơđăp lĕ tơlơi dưi yua djơ̆ găl kơ sang anŏ ñu. Tơdơi mơ̆ng čơkă tŭ tơlơi iâu rơkâo gum djru gah pháp lý kơ ơi Lâm, Giám đốc Trung tâm Trợ giúp pháp lý kơnuk kơna Đồng Khánh pơđah bruă brơi trợ giúp viên pháp lý Hà Huyền Nam lăng ĕp dôm hră pơar kơ tơlơi kơđi anai. Lăng ĕp hăng mă pioh dôm boh hneč, mă mơ̆ng dôm hră pơar, dôm boh hneč dưi hmâo hmai, trợ giúp viên pháp lý Hà Huyền Nam pơblang pơthâo pơtô ngă hră pơar, gum brơi ơi Lâm ngă đơn kháng cáo abih bang bản án sơ thẩm kơ Tòa án Nhân dân Quận Liên Việt, rơkâo Tòa án Nhân dân tring Đồng Khánh tŭ ư glai tơnah 109 mét vuông, dŏ amăng gơi pơkă M2, M3, M7, M8, M9, M10, wơ̆t glaĭ ƀơi gơi pơkă M2. Kơnăl 11 blan 11 thŭn 2021, Tòa án Nhân dân tring Đồng Khánh pŏk phiên tòa xét xử phúc thẩm tơlơi kơđi pơmă tơnah, rơkâo abih bang amăng anih phat kơđi dŏ rơiăt hrơi anai, kơnăl 13 blan 7 thŭn 2020, ƀơi Tòa án Nhân dân tring Đồng Khánh, ngă bruă phat kơđi tăng blang kơ tơlơi tơhnal kơđi pơmă glai tơnah. Pơ ala brơi khul apăn bruă phat kơđi, kâo pơthâo brơi pơphŭn tơlơi bruă phat kơđi, mơit abih bang dŏ ber. Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, độc lập, tự do, hạnh phúc. Tòa án Nhân dân tring Đồng Khánh, mrô 144/2020/QĐ-PTGS, Đồng Khánh, kơnăl 25 blan 6 thŭn 2020, pơsĭt ba tơlơi kơđi anai, đah mơ̆ phat kơđi. Tòa án Nhân dân tring Đồng Khánh kiaŏ tui tơlơi 48, 203 hăng 220 kơ Bộ luật tố tụng dân sự, tơdơi mơ̆ng lăng ĕp hră pơar vụ án dân sự phúc thẩm mrô 236/2020/TLPTJS, kơnăl 30 blan 3 thŭn 2020, găt tơlơi tơhnal pơmă glai tơnah, pơsĭt ba rai tơlơi phat kơđi phúc thẩm tăng blang kơ vụ án dân sự gah hăng pô ngă kơđi Ơi Nguyễn Hồng Lâm, tơkeng thŭn 1968, tơlơi mă bruă, mă bruă tơngan tơkai. Yă Nguyễn Thị Ân, tơkeng thŭn 1965, tơlơi mă bruă, pơgrâo pơčan. Pô pơala kiaŏ tui tơlơi pơjao kơ Yă Ân lĕ Ơi Nguyễn Hồng Lâm, tui hră pơar tui pơjao brơi, kơnăl 31 blan 7 thŭn 2015. Pô gong kơđi Ơi Nguyễn Văn Phương, tơkeng thŭn 1951, tơlơi mă bruă, mă bruă đang hma, čih pơthâo tơnŏk dŏ ƀơi plơi Rơma, xã Phong Nam, kual Liên Việt, tring Đồng Khánh. Rơkâo pô čih hră pơthâo brơi anăn ƀing pô dưi iâu rai pơ tơnŏk phat kơđi hrơi anai. Kâo rơkâo dưi pơthâo brơi anăn ƀing mơnuih dưi hmâo tòa án iâu pơtŭm rai pơ tơnŏk phat kơđi hrơi anai. Hmâo pô ngă kơđi Ơi Nguyễn Hồng Lâm, tơkeng thŭn 1968, ƀu ƀô̆. Yă Nguyễn Thị Ân, tơkeng thŭn 1965, ƀu ƀuh ƀô̆. Pô gong kơđi Nguyễn Văn Phương, tơkeng thŭn 1951, ƀu ƀô̆. Pô wai lăng tơlơi dưi hăng tơlơi yua djơ̆ găl tui tơlơi pơkŏl pơkă kơ pô ngă kơđi, trợ giúp viên pháp lý Hà Huyền Nam, Trung tâm trợ giúp pháp lý kơnuk kơna tring Đồng Khánh, ƀu ƀô̆. Pô wai lăng tơlơi dưi hăng tơlơi yua djơ̆ găl kơ pô gong kơđi, luật sư Lương Văn Thành, Văn phòng luật sư Vinh, hrăm hăng ƀing mơnuih mă bruă hrăm, khul luật sư tring Đồng Khánh, ƀu ƀô̆. Pô hmâo tơlơi dưi hăng bruă jao hmâo tơlơi djơ̆ nao, gong pơala ană plơi kual Liên Việt, tring Đồng Khánh, yua Yă Nguyễn Thị Lan, chủ tịch gong pơala ană plơi, lĕ pô pơala kiaŏ tui pháp luật, ƀu ƀô̆. Pơthâo brơi gong apăn bruă phat kơđi, kâo pơthâo brơi giŏng laih. Rơkâo gong apăn bruă phat kơđi tŏ tui mă bruă. Ơi Nguyễn Hồng Lâm suă glaĭ hră phat kơđi mơ̆? Pơthâo gong apăn bruă phat kơđi, kâo ƀu suă glaĭ hră phat kơđi ôh. Pô kơdơ̆ng glaĭ tơlơi kol kơđi, kiểm soát viên hmâo tơlơi pơplih, pơthim mŭt, suă glaĭ tơlơi kơdơ̆ng kơ tơlơi kol kơđi, hmâo tơlơi rơkâo hơgĕt mơ̆? Pơthâo gong apăn bruă phat kơđi, kâo ƀu suă glaĭ tơlơi kơdơ̆ng glaĭ tơlơi kol kơđi ôh. Amăng tal phat kơđi hrơi anai, ƀing mơnuih hmâo tơlơi djơ̆ nao, hmâo tơlơi pơkŏl pơkă tơdruă kơ tơlơi bruă pơkra tơlơi kơđi anai mơ̆? Ƀing gơmơi ƀu dưi pơkŏl pơkă tơdruă ôh. Rơkâo gong apăn bruă phat kơđi pơkra tơlơi bruă anai kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă. Ƀing gơmơi ƀu dưi pơkŏl pơkă tơdruă ôh. Rơkâo gong apăn bruă phat kơđi pơkra tơlơi bruă anai kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă. Rơkâo pô ngă kơđi pơthâo brơi boh tơlơi kơdơ̆ng glaĭ tơlơi kol kơđi. Kâo kơdơ̆ng glaĭ tơlơi kol kơđi abih bang dôm boh tơlơi amăng bản án sơ thẩm mrô 7 thŭn 2020, kơnăl 13 blan 2 thŭn 2020 kơ Tòa án Nhân dân kual Liên Việt. Rơkâo Tòa án Nhân dân tring Đồng Khánh tŭ ư 108 mét vuông, hmâo dôm gơi pơkă, M2, M3, M7, M8, M9, M10, wơ̆t glaĭ jing gơi pơkă M2 kơ glai tơnah dưi yap pơkă địa chính mrô 9 thŭn 2019, kơnăl 15 blan 3 thŭn 2019, kơ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai kual Liên Việt, lĕ tơlơi dưi yua kơ Yă Cao Thị Tâm, khăm sa anŏ Ơi Nguyễn Văn Phương hăng ayŏng Nguyễn Văn Quý, khăm brơi glaĭ ƀing pô dưi čơkă tŏ hăng bruă jao ngă kơđi kơ Yă Cao Thị Tâm, gah hăng glai tơnah 108 mét vuông gơñu hlô̆ hĭ. Rơkâo pô gong kơđi pơthâo brơi tơlơi kiăng kơ pô gah hăng boh tơlơi kơdơ̆ng glaĭ tơlơi kol kơđi kơ pô ngă kơđi. Bản án sơ thẩm mrô 7/2020/JSST, kơnăl 13 blan 2 thŭn 2020 kơ Tòa án Nhân dân kual Liên Việt, lĕ hmâo tơlơi djơ̆ găl soh. Kâo rơkâo gong apăn bruă phat kơđi tal phúc thẩm pơtloh glŏm abih bang tơlơi kơdơ̆ng glaĭ tơlơi kol kơđi kơ Ơi Nguyễn Hồng Lâm. Ih pơthâo brơi gong apăn bruă phat kơđi thâo krăn tơlơi bruă yua glai tơnah, glai tơnah kơ Yă Tâm hăng Ơi Phương dưi pơkă gơi hiư̆m pă. Dua sang anŏ, pla dua ƀĕ phŭn sưa, ƀơi dua klah kơ glai tơnah đa mơ̆ pơkă gơi. Samơ̆ ră anai, kơnơ̆ng kơ dŏ glaĭ sa phŭn ƀơi jơlan prŏng, pơtir hăng krong Long Châu, pơgah gah klon jing arăng grŏm laih. Yă Tâm hăng Ơi Phương ƀu hlăt glaĭ tơmơ̆ng pơkă gơi. Pơgah gơi pơkă ƀơi tơda, lĕ sa hơnoh ia, samơ̆ Ơi Phương lăp hĭ, hăng ră anai ƀu thâo krăn dơ̆ng tah hơnoh ia anŭn. Ih hơdơr hrơi mông lăp hĭ hơnoh ia anŭn mơ̆? Kâo hơdơr, dŏ thŭn 1999, hlâo kơ Ơi Phương hăng ană đah rơkơi kơ ñu lĕ ayŏng Quý pơjing sang ƀơi glai tơnah gơñu hlô̆ mŭt. Ih dưi kơñăm, glai tơnah yap pơkă Yuan anai hlăk pơsua lĕ dôm pă mơ̆? Glai tơnah yap pơkă Yuan anai lĕ 109 mét vuông, hmâo dôm gơi pơkă M2, M3, M8, M9, M10, gah gơi pơkă M2, lĕ ha klah kơ klei tơnah mrô 752, bản đồ mrô 2, lĕ tơlơi dưi yua kơ amĭ kâo. Tui anŭn, lơ̆m amĭ ama ih brơi yă Phạm Thị Hạnh pơjing sang ƀơi tơnah gah ngŏ anai, ih thâo krăn mơ̆? Ơ, kâo thâo, yua lăng amĭ ama kâo kar hăng ƀing pô gum djru ba, yua anŭn yă Hạnh hăng sang anŏ kâo jĕ giăm biă mă. Lơ̆m yă rơngiă, rơkơi bơnai kâo hăng rơkơi bơnai amai kâo wir brơi tơlơi djai pơtai hăng răk rem pơsat truh pơ hrơi anai. Mơit pô trợ giúp viên pháp lý wai lăng tơlơi dưi hăng tơlơi yua kơ ƀing pô ngă kơđi pơhiăp, pơthâo gơ̆ng apăn bruă păt kơđi, pơthâo pô pơala kơ Viện Kiểm sát Nhân dân tring Đồng Khánh, pơthâo luật sư wai lăng tơlơi dưi hăng tơlơi yua djơ̆ găl kơ pô gơ̆ng kơđi. Kâo lĕ Hà Huyền Nam, trợ giúp viên pháp lý kơ Trung tâm Trợ giúp pháp lý kơnuk kơna tring Đồng Khánh, mŭt hrŏm amăng tal phat kơđi hrơi anai, hăng tơlơi jao laih pô wai lăng tơlơi dưi hăng tơlơi yua djơ̆ găl kơ ơi Nguyễn Hồng Lâm, lĕ sang anŏ hing tơnap dưi hmâo Trung tâm Trợ giúp pháp lý gum djru amăng tal phat kơđi dân sự, pơmă tơlơi dưi yua tơnah, pơthâo gơ̆ng apăn bruă phat kơđi. Phŭn djuai kơ klei tơnah hlâo adih kơ ơi Nguyễn Hồng Lâm pioh glaĭ brơi kơ amĭ ñu yua hlâo kơ thŭn 1975, hăng klei tơnah 711 mét vuông, klei tơnah mrô 752, bản đồ mrô 2, yua gơ̆ng pơala ană plơi kual Liên Việt, pơjao brơi kơnol 16 blan 4 thŭn 1975, yua truh pơ thŭn 2010, jing yă Cao Thị Tâm djai. Samơ̆ yua kơ kơƀah kơ tơlơi thâo hluh pháp luật, ƀu glơ̆ng hlâo tơlơi bruă pơmă klei tơnah hăng pô sang jĕ giăm. Yua anŭn, ơi Lâm ƀu ngă dôm hră pơar kơ tơlơi bruă čơkă tŭ gơnam pioh pơtŏ glaĭ kiaŏ tui pháp luật, đăm dưi hmâo pháp luật tŭ ư brơi tơlơi dưi yua klei tơnah anai. Lơ̆m ơi Nguyễn Văn Long hăng yă Cao Thị Tâm dŏ hơdip, ƀu yă Phạm Thị Hạnh lĕ pô dŏ hrŏm sa boh plơi, ƀu hmâo tơnah dŏ. Yua anŭn, dua ơi yă brơi yă anai pơjing sa boh sang aneh ƀơi klei tơnah pơtir hăng sang anŏ ơi Phương, hăng djă tơlang kơ yă Hạnh glaĭ pơ sang kơkuh pơpŭ. Sang kơ yă Hạnh, rơkơi bơnai ơi ăt nanao kih rơmet, rơmet set hơjă hơjŏng. Ơi Nguyễn Văn Lâm pơsĭt, klei tơnah 109 mét vuông, hmâo arăng hlŏ ƀơ̆ng, hmâo hrăm amăng sang kơ yă Hạnh. Kơ ama ană kơ ƀing pô gơ̆ng tŭ kơđi, lăp hĭ hnoh ia, đăm mơsua klei tơnah. Ƀiădah lơ̆m pơthâo brơi tơlơi kơđi, tòa án tal sơ thẩm pŭng kơ ah kơnang amăng tơlơi bruă yua tơnah hơđong, ƀu tơbiă rai tơlơi pơsua, đăm pơkloh lui tơlơi rơkâo kơ pô ngă kơđi, lĕ ka djơ̆ găl kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă kơ pháp luật. Tòa án tal sơ thẩm ăt ƀu čŏ yap tôm tĕč dôm tơlơi sĭt nik yŭn anai gah pháp lý, ba truh pơ tơlơi pơsĭt pơkŏl čĕč mač đơi, ngă răm rơngiă truh pơ tơlơi dưi hăng tơlơi yua djơ̆ găl kơ ơi Nguyễn Hồng Lâm. Mă mơ̆ng dôm boh tơlơi gah ngŏ anai, rơkâo gơ̆ng apăn bruă phat kơđi pơkra glaĭ bản án sơ thẩm kiaŏ tui črăn 2, tơlơi 308, črăn 2, tơlơi 148 Bộ luật tố tụng dân sự thŭn 2015, Luật đất đai, tơlơi pơsĭt mrô 326/2016/UBTVQH 14, kơnol 30, blan 12 thŭn 2016, kơ Ủy ban Thường vụ Quốc hội pơkŏl pơkă, gah mrô pơkă mă prăk, pơtloh, pơtrŭn, čơkă prăk, pơjao prăk, git gai, hăng yua tŭ kơnong prăk puăi kơđi. Tui mrô pơkă kơnong prăk kơ tòa án tŭ ư, klei tơnah 109 mét vuông, hmâo dôm gơi pơkă, M2, M3, M7, M8, M9, M10, gah gơi M2, lĕ tơlơi dưi yua kơ ƀing pô čơkă tŭ gơnam pioh pơtŏ glaĭ kơ yă Cao Thị Tâm. Rơkâo luật sư wai lăng tơlơi dưi hăng tơlơi yua djơ̆ găl brơi pô gơ̆ng kơđi pơthâo brơi. Pơthâo brơi gơ̆ng apăn bruă phat kơđi, pơthâo pô pơala kơ Viện Kiểm sát Nhân dân tring Đồng Khánh, pơthâo luật sư wai lăng tơlơi dưi hăng tơlơi yua djơ̆ găl kơ pô ngă kơđi. Kâo lĕ Lương Văn Thành, luật sư kơ Văn phòng Luật sư Vinh, hrăm hăng ƀing mơnuih mă bruă hrăm, khul luật sư tring Đồng Khánh. Hrơi anai, kâo ƀuh ƀô̆ ƀơi tal phat kơđi anai, hăng tơlơi yom lĕ luật sư wai lăng tơlơi dưi hăng tơlơi yua djơ̆ găl kơ pô gơ̆ng kơđi, pơthâo gơ̆ng apăn bruă phat kơđi. Sang anŏ ơi Nguyễn Văn Phương dưi hmâo gơ̆ng pơala ană plơi kual Liên Việt pơjao brơi hră tŭ ư tơlơi dưi yua klei tơnah, mrô pơkă 753, bản đồ mrô 2, phŭn djuai klei tơnah gah ngŏ anai, lĕ kơ ơi Nguyễn Văn Đông, ơi kơ ơi Phương, pơjao glaĭ brơi ơi Phương dưi yua mă mơ̆ng thŭn 1968, thŭn 1984, ơi Phương brơi yă Phạm Thị Hạnh pơjing sang ƀơi klei tơnah, samơ̆ ƀu ngă hră pơar. Lơ̆m yă Hạnh dŏ hơdip, hmâo ngă hră pơar pơjao brơi tơlơi dưi yua lơ̆m kơnol 9 blan 3 thŭn 1989. Hmâo tơlơi pơsĭt kơ gơ̆ng pơala ană plơi xã Long Châu, hăng boh tơlơi. Tơdơi mơ̆ng yă hă djai, jing pơjao sang dŏ ƀơi glai tơnah dŏ glaĭ brơi ơi Phương thŭn 2009. Yă hă djai. Tơdơi mơ̆ng pơkra pơsir pơsă kiăng, ơi Lâm nanao đuaĭ nao đuaĭ rai, đăm mơ̆ čuh ñang. Truh thŭn 2010, jing dŏ hlâo amăng sang yă hă. Truh thŭn 2011, jing pơjao glaĭ brơi yă Nguyễn Thị Ân, amai kơ ơi Lâm, hrăm amăng rơkơi ñu lĕ ơi Lê Văn Phan, pŭng kơ ngă sang ƀơi glai tơnah kơ ơi Phương. Truh ră anai, ƀu hmâo boh tơlơi hơgĕt ôh, đăm mơ̆ ơi Lâm wơ̆t glaĭ sua glaĭ sang, kah hăng glai tơnah 109 mét vuông hlăk pơsua, mă mơ̆ng lơ̆m ơi yua truh ră anai, yă tơm ƀu hmâo pơsua hơgĕt ôh. Hăng sa anŏ ơi yua klă hơđong, hrăm dơ̆ng, ƀơi glai tơnah dŏ hmâo sa phŭn tơlang akan, hmâo sa phŭn trăm, ơi Phương pla mă mơ̆ng sô rơnŭk. Yua anŭn, kiaŏ tui tơlơi 65, tơlơi 105, hăng tơlơi 136 luật đất đai thŭn 2003, rơkâo gơ̆ng apăn bruă phat kơđi, pơkloh glŏm abih dŭm tơlơi rơkâo kơ sa anŏ ơi Nguyễn Hồng Lâm tŭ ư glai tơnah 109 mét vuông, mrô pơkă tơnah 753, bản đồ mrô 2, lĕ kơ mrô pơkă tơnah 753, bản đồ mrô 2. Rơkâo pô pơala kơ Viện Kiểm sát pơthâo brơi tơlơi pơhiăp, pơthâo gơ̆ng apăn bruă phat kơđi, bruă ngă tui pháp luật, amăng hrơi mông pơprăp phat kơđi, thẩm phán dưi pơdah bruă, git gai pơkra tơlơi kơđi anai, ngă tôm tač laih dŭm tơlơi pơkŏl pơkă kơ bộ luật tố tụng dân sự, kơ tơlơi bruă ngă tui pháp luật ƀơi tal phat kơđi, gơ̆ng apăn bruă phat kơđi, thư ký tal phat kơđi, ăt kar hăng ƀing mơnuih hmâo tơlơi bruă kơđi, bă kơ ngă tui djơ̆ dŭm tơlơi pơkŏl pơkă kơ bộ luật tố tụng dân sự, kơ tơlơi bruă phat kơđi sơ thẩm tơlơi kơđi, kơ tơlơi bruă rơkâo gơ̆ng apăn bruă phat kơđi phúc thẩm, čơkă tŭ đơn kháng cáo, pơkra glaĭ bản án sơ thẩm, tŭ ư abih bang tơlơi rơkâo, tŭ ư glai tơnah 109 mét vuông. Abih bang dŏ amăng anih phat kơđi tơgŭ, mơit gơ̆ng apăn bruă phat kơđi mă bruă. Tơdơi mơ̆ng tơlơi phat kơđi sơ thẩm, ơi Lâm hmâo hră kháng cáo, ƀu tŭ ư hăng tơlơi pơkŏl kơ bản án sơ thẩm. Kiaŏ tui tơlơi rơkâo kháng cáo kơ ơi Lâm, gơ̆ng apăn bruă phat kơđi ƀuh tui anai. Phŭn djuai kơ glai tơnah mrô 753, bản đồ mrô 2, glai tơnah dưi pơjao brơi hră pơar 2200 mét vuông. Yap pơkă sĭt nik jŭn anai, 1972,4 mét vuông. Yua gơ̆ng pơala ană plơi kual Liên Việt pơjao brơi, kơnăl 25 blan 3 thŭn 1999, brơi kơ sa anŏ ơi Phương dơ̆ng tŏ anăn. Glai tơnah dưi pơjao brơi hră pơar lĕ 711 mét vuông. Yap pơkă sĭt nik jŭn anai lĕ 44,1 mét vuông. Hrăm amăng jơlan plơi pla lĕ 74,4 mét vuông. Yua gơ̆ng pơala ană plơi kual Liên Việt pơjao brơi kơnăl 16 blan 4 thŭn 1995. Yua yă Cao Thị Tâm dơ̆ng anăn, găn gao mơ̆ng tơlơi yua glai tơnah kơ ơi Phương hăng tơnah kơ yă Tâm pơtir nao rai. Samơ̆ dŭm klah ƀu hmâo pơkă gơi. Kiaŏ tui tơlơi yap pơkă kơ địa chính mrô 9 thŭn 2019, kơnăl 15 blan 3 thŭn 2019, kơ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai kual Liên Việt, jing glai tơnah mrô 752, bản đồ mrô 2, dưi pơƀuh amăng dŭm gơi pơkă M1, M2, M3, M7, M8, M11, M13, M14, M15, M16, wơ̆t nao pơ gơi M1. Tui anŭn, glai tơnah 109 mét vuông, hmâo dŭm gơi pơkă M2, M3, M7, M8, M9, M10, kơ gơi pơkă M2. Hlăk yua glai tơnah lĕ kơ mrô pơkă glai tơnah mrô 752, bản đồ mrô 2. Yua gơ̆ng pơala ană plơi kual Liên Việt pơjao brơi, kơnăl 16 blan 4 thŭn 1995, brơi kơ sa anŏ yă Cao Thị Tâm dơ̆ng tŏ anăn. Lăng glaĭ tơlơi phat kơđi sơ thẩm, tŭ ư glai tơnah 109 mét vuông hlŏ nao, lĕ kơ sa anŏ ơi Phương lĕ ka djơ̆ găl. Yua anŭn, kiaŏ tui tơlơi kiăng kháng cáo kơ ơi Lâm, kiăng ơi Phương, ayŏng Quý, khŏm ba đuaĭ sa phŭn tơlang akan, sa phŭn trăm, ƀơi glai tơnah 109 mét vuông, hăng tŭ ư glai tơnah 109 mét vuông, kơ mrô pơkă glai tơnah 752, bản đồ mrô 2. Yua yă Cao Thị Tâm dơ̆ng anăn dưi yua glai tơnah lĕ hmâo tơlơi djơ̆ găl. Yua anŭn, gơ̆ng apăn bruă phat kơđi tŭ ư hră kháng cáo kơ ơi Lâm, lĕ pô čơkă tŭ gơnam pioh pơtŏ glaĭ kơ yă Tâm ƀơi tal phat kơđi, pô wai lăng tơlơi dưi hăng tơlơi yua djơ̆ găl kơ ơi Lâm. Rơkâo gơ̆ng apăn bruă phat kơđi phúc thẩm tŭ ư abih bang tơlơi rơkâo kơ ƀing pô čơkă tŭ mă mơ̆ng yă Tâm. Khŏm ơi Phương khŏm brơi glaĭ 109 mét vuông glai tơnah brơi kơ ƀing pô dưi čơkă tŭ mă mơ̆ng yă. Lăng tui tơlơi rơkâo kơ pô wai lăng tơlơi dưi hăng tơlơi yua djơ̆ găl kơ ơi Lâm lĕ hmâo tơlơi djơ̆ găl. Yua anŭn, gơ̆ng apăn bruă phat kơđi tŭ ư dŭm tơlơi pơkŏn ƀu hmâo kháng cáo, kháng nghị, hmâo tơlơi dưi yua kơ pháp luật mă mơ̆ng hrơi abih mông pơkă kháng cáo, kháng nghị, yua kơ dŭm tơlơi gah ngŏ anai pơsĭt, kiaŏ tui črăn 2, tơlơi 308, črăn 2, tơlơi 144 Bộ luật tố tụng dân sự thŭn 2015, tơlơi 66, tơlơi 105, tơlơi 136 Luật đất đai thŭn 2003, tơlơi pơsĭt mrô 326/2006/UBTVQH 14, kơnăl 20 blan 12 thŭn 2016, kơ Ủy ban Thường vụ Quốc hội pơkŏl pơkă, găm mrô pơkă mă prăk, pơtloh, pơtrŭn, čơkă tŏ prăk, git gai, hăng yua tŏ prăk phat kơđi, hăng prăk mă bruă kơ tòa án. Kŏl kơđi, tŭ ư hră kháng cáo kơ ơi Nguyễn Văn Lâm, lĕ pô čơkă tŏ tơlơi dưi, hăng bruă jao tố tụng kơ yă Cao Thị Tâm, tŭ ư tơlơi pơsĭt kháng nghị mrô 16 QĐ/KNPT VKS YS, kơnăl 26 blan 2 thŭn 2020 kơ Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân quận Liên Việt pơkra glaĭ tơlơi kŏl kơđi sơ thẩm mrô 7/2020/YS ST, kơnăl 13 blan 2 thŭn 2020 kơ Tòa án Nhân dân quận Liên Việt, tŭ ư tơlơi rơkâo ngă kơđi kơ yă Cao Thị Tâm, pô dưi čơkă tŏ tơlơi dưi, hăng bruă jao kơ yă Tâm, lĕ ơi Lâm, hăng yă Ấm. Bruă khŏm sa anŏ ơi Phương, khŏm brơi glaĭ glai tơnah 109 mét vuông, pơƀuh ƀơi hră yap pơkă, yua địa chính mrô 9, thŭn 2019, kơnăl 15 blan 3 thŭn 2019. Đăm pơjao glaĭ ƀing pô dưi čơkă tŏ tơlơi dưi, bruă jao tố tụng kơ yă Cao Thị Tâm, lĕ ơi Nguyễn Hồng Lâm, hăng yă Nguyễn Thị Ấm, tŏ tui dưi yua, ƀing pô hmâo kơđi, hmâo bruă jao pơthâo brơi hăng arĭ apăn bruă kơ kơnuk kơna, hmâo tơlơi dưi, đăm pơthâo brơi, čih pơthâo, pơkra glaĭ, rơkâo pơjao brơi tơlơi dưi yua glai tơnah, kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă kơ pháp luật. Kâo pơsĭt, pơluč tơlơi phat kơđi. Čăn gao mơ̆ng dôm hrơi blan nao su tơlơi djơ̆ găl, tuč rơnuč, sa anŏ ơi Lâm ăt dưi čơkă glaĭ glai tơnah kơ amĭ ñu ngă kơđi. Đŏng mă, ƀơi jơlan tơnap tơnông anŭn, yă Tâm ƀu dưi tŏ tui rơbat ƀơi jơlan anŭn. Ăt mă mơ̆ng tal phat kơđi phúc thẩm, sa anŏ ƀing pô gong tŏ kơđi ăt dưi pơđĭ glông tơlơi thâo hluh kơ pháp luật, gơñu amra thâo hluh, lĕ ƀu djơ̆ kơ lŏ pơsua glai tơnah kơ pô pơkŏn, đŏng mă yua hơđong, glông soi, jing tuč rơnuč, ăt ƀu djơ̆ tơlơi dưi yua kơ gơñu. Gah hăng ană plơi amăng kuă năm plơi pla, ƀu hmâo tơlơi hơgĕt yom hloh kơ tơlơi pơkhăp tơdruă pôt bat plơi pla. Mă mơ̆ng anai, tơlơi pơčah pơčeh kơ dua sa anŏ, amra hmâo tơlơi dưi pơkra pơhiam glaĭ kar hăng đưm. Anai lĕ, sa amăng dôm tal mă bruă dưi jai, hmâo yua, yua trŏ giúp viên pháp lý, lĕ viên chức kơ kơnuk kơna čơkă tŏ, gum wai lăng dưi jai, tơlơi dưi, tơlơi yua djơ̆ găl kơ ƀing pô dưi gum djru gah pháp lý, lĕ ƀing mơnuih hin tơnap, bưp djơ̆ tơlơi tơnap tap, tơlơi pơgăn, tơlơi tơnap tơnông, pơsua pơmĕ tơdruă ană plơi glông soi. Găn gao 25 thŭn pơjing rai hăng đĭ tui. Trŏ giúp pháp lý, dưi pơsĭt brơi. Anai lĕ, sa tơlơi pơtrŭn djơ̆ găl kơ bruă kơnuă, pơtrŭn hin tơnap gah pháp luật, amăng abih bang dôm bruă kơnuă, gah pơtrŭn hin tơnap kơ đảng, kơnuk kơna. Kar hăng hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia pơtrŭn hin tơnap, hơdră pơđĭ tui gram gơnam tơlơi hơdip kơ dôm sa tơnap tap biă mă, kual anăm ană plơi mơnuih djuai rơset, hăng kual čư̆. Bruă kơnuă, gah pơtrŭt kơtang tơlơi git gai kơ đảng, gah hăng tơlơi bruă pơtrŭn hin tơnap kơjăp hơđong, truh thŭn 2030. Găn gao mơ̆ng 25 thŭn pơjing rai hăng đĭ tui. Truh ră anai, pháp luật, gah gum djru pháp lý brơi mơnuih hin tơnap, gah hăng ƀing mơnuih hmâo tơlơi tơdu, jing tôm tač đơi laih, hmâo sa luật, sa tơlơi pơsĭt, păn thông tư, hăng thông tư liên tịch, pơkra glaĭ, pơkơjăp glaĭ dôm tơlơi bruă, djơ̆ nao kơ tơlơi bruă gum djru pháp lý, mă mơ̆ng tơlơi bruă pơgơ̆r gum djru pháp lý, mơnuih dưi gum djru brơi pháp lý, khul pơgơ̆r, ƀing mơnuih mă bruă gum djru pháp lý, dôm tơlơi mă bruă gun juăt, đăm kơjăp brơi tơlơi klă kơjăp gum djru pháp lý, bruă jao kơ dôm anih apăn bruă, dôm khul pơgơ̆r, hmâo tơlơi djơ̆ nao, amăng tơlơi bruă gum djru pháp lý, ƀing mơnuih lĕ sa anŏ hin tơnap, ƀing mơnuih hmâo nua hăng cách mạng, ană plơi mơnuih djuai rơset, hơdip ƀơi dôm kual anăm hmâo tơlơi hơdip gram gơnam tơnap tap biă mă, hăng dôm ƀing mơnuih pơkŏn, dưi pơkŏl pơkă ƀơi tơlơi juh kơ luật trợ giúp pháp lý, lơ̆m hmâo dôm tơlơi pơgăn gah pháp luật. Nao bĕ pơ trung tâm trợ giúp pháp lý kơ kơnuk kơna ƀơi anih anăm, đah mơ̆ dưi gum djru brơi. Gum djru pháp lý ƀu mă prăk, kơnang mơ̆ng lu tơlơi bruă pơblang brơi pháp luật. Mŭt hrăm tố tụng, hăng pô ala brơi rơngiao tố tụng, samơ̆ ƀu hmâo mă prăk. Ră ruai bĕ, hăng tơnŏk pơthâo brơi tơdơi anai, đah mơ̆ dưi gum djru brơi pháp lý kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă. Mrô điện thoại đường dây.